Зегьы ирызҿлымҳау азҵаарақәа зҭиуа арҭ ԥшьҩык ахәыҷқәа иахьа амилаҭтә библиотекаҿы гәаартыла ирԥылеит. Акультуратә хәышҭаара иахәҭаку абиблиотека иазку аинформациа, уимоу ахәыҷқәа ҟәшацыԥхьаӡа инаганы уаҟа ишьҭоу ашәҟәқәеи апериодикатә кьыԥхьи дирбеит амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа. Ахәыҷқәа ракәзар, ирбоз-ираҳауаз зегь гәныркылон, насгьы агәаҳәара аадырԥшит ажәеинраалақәа рыԥхьараз. Сан дыԥсоуп, саб дыԥсоуп, са сыԥсоуп схаҭагьы, сани саби здырҵазеи сызлацәажәо быбзшәагьы. Сынтәа зиубилеи азгәарҭо амилаҭтә библиотека иаҭааз ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан уи аҭоурых, насгьы дара ашәҟәы аԥхьара, абзиабара рылааӡаразы ианырҭаху абиблиотека иаҭааларц аԥхьаҩ ибилеҭқәа рнапаҿы ирырҭеит. Игәцаракны, ирасҳәоз гәныркылеит абиблиотека актәи аихагыла инаркны аԥшьбатәи аихагылақәа, афондқәа иҟаз, ҳазҿу аус, инаҳагӡо ажәлар рымаҵ ззаауа зегьы рзеиҭасҳәеит. Аиаша шәасҳәап, ахәыҷқәа, ну, иӡырҩуан амаҵ ԥыруазар, иуаҳауа. Аинформациа рыдаагалаз 10 процентгьы нхаргьы, дара рзыҳәаны, ари инхоит, рхаҿы-ргәаҿы инхоит. Нас дара ираҳҭеит, шәышықәса абиблиотека иахыҵра алоготип аҭаны аԥхьаратә билеҭқәа. Иахьарнахыс дара аԥхьаҩцәоуп амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Борис Ҷолариа иажәақәа рыла, абиблиотека аусзуҩцәа изларылшо ала, ари нахысгьы ахәыҷқәа ацхыраара рырҭалоит. Ҳара амилаҭ библиотека аусзуҩцәа волонтер ҳасабла иаҳҭахуп иахьа иаҳҭааз ахәыҷқәа рыҩнаҭақәа рҿы ҳнеины, ҳаргьы иҳалшо уаагьы аҩнаҭақәа рҿы, егьырҭ ахәыҷқәа урҭ аӡәаӡәа ыҟаӡам, ҭаацәара дуқәоуп, ахшара рацәа ҭаацәароуп. Егьырҭгьы рҟынӡа ҳнапы наагар ҳҭахуп, уи волонтер усхоит, уи ҳшахьӡо еиԥш инаҳагӡо. Акультура ахәыҷқәа рзы ари ааигәа ихацыркыз проектуп. Уи хықәкыс иамоуп акультура обиектқәа рҭоурыхи, русуреи, рҵаки ахәыҷқәа рзеиҭаҳәара. Агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ, акультура аминистр Гәдиса Агрба иазгәеиҭеит ари апроект аԥхьаҟагьы ацҵара шазгәаҭоу, уи иабзоураны еиҵагылоу аҿар акультура агәыбылра шышьҭыркаауа. Убыс иҳаӡбеит, ааԥхьара раҳҭарц ҳхәыҷқәа аҳәынҭқарратә библиотека Папаскьыри ихьӡ зху, насгьы ҳара ҳзы даара крызҵазкуа хҭысуп, избанзар сынтәа аҳәынҭқарратә амилаҭ библиотека шәышықәса иахыҵит. Насгьы ҳасасцәа хәыҷқәа убри рзеиҭаҳҳәеит, абиблиотека аус шауа, зегь раԥхьаӡа ҳара ҳзыҳәан ихадаз убриоуп, ҳара еизҳауа ҳхәыҷқәа рзыҳәан агәыбылра роурц азыҳәан даара ҳрацәажәеит. Ҳара ҳгәаанагарала иргәаԥхеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Насгьы хымԥада, ҳара ари ҳапроект иҵегь иацаҳҵалоит, егьырҭ акультура иаҵанакуа аусбарҭақәа рҟынгьы аиԥыларақәа ҳауеит, хымԥада, лассы-лассы ҳаибабалоит ахәыҷқәа еизҳауа ҳареи. Аиԥылара ахыркәшамҭаз абиблиотека иаҭааз ахәыҷқәа амилаҭтә библиотека ахьӡалагьы, аминистрра ахьӡалагьы аҳамҭақәа рыҭан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.